Wow, unika abantu bam ithemba akapheli. Ngoku bendithi yaphela namhlanje akapheli tu. Kufuneka ndiphinde ndincambaze next week ndide ndiligqibe elibali. Ndilibalisele ke with the part endabethwa sizinto endingazaziyo emotweni uba kwenzeka ntoni phaa. Usakhe uthi ndifuna ulive ke eli lobetho. Yewethu kuninzi Sakhe. Kuninzi, ndizanibalisela izinto ezi zobugqwetha. Ndiyazana namagqwetha nditshilo kuni namadimoni ndiyazana nawo nabayandazi andibetha ngezinto endingazaziyo. Ndiyabuya embali. Next week nindijole nizova izinto ezi. Phana ke ngoku mna ii-scriptures endiphume nazo kuba njengoba benzeka phana uSabatha walimala ingalo, wakhupha ingalo uSabatha ngenxa yobugqwirha. Uthi uSabatha uthi uzongena nini again, ndingena Saturday Sakhe ngena Saturday at 11 o'clock. Ibikhona ke into ebhaliweyo phaa, Nkosi yam ibishilo laa message uthetha uzondinika amandla okuthandaza ngakumbi. Ndiyacinga bethetha nomama uthetha but seyidlule laa message kaze andibonanga. uSabatha uthi ke kwakunzima umntu